Tɔ, n naan di suhigu. Ti mabi so m-boli ti nambanima ŋɔ zaɣ yiŋga n-zaŋ o mini o paɣa sunsuuni fabila zaŋ sɔŋ na. Tɔ, yɛlimaŋli man gba zaa ni wum li ŋɔ maa, n ka di baŋsim, n ka ni yɛn yɛli li shɛm, ka n yɛli ni chɛɣu n-zaŋ zaŋ sɔŋ na afanim ŋɔ ni nanim ŋɔ ni ti manim ŋɔ. Yɛlimaŋ kpɛma dundɔŋ. Ka yi pahi bɛ niriba ayi maa zaa haŋkali zaŋ chaŋ din paabu ŋɔ maa. Mabihi nambanima ŋɔ maa m-paya ŋɔ maa, a gba zaa ni tooi zaŋ a yɛlimuɣisirili zaŋ sɔŋ na, ka yɛlimaŋ kpɛma, ka ku gbulisiri tibili, a ni lan nya a yɛtɔɣa maa di labisibu. Ni bɔbigu ni ka yɛm be, di zuɣu a gba jooni ti yɛlimaŋ kpɛma dundɔŋ ka ti pahi taba haŋkaya. Tɔ! Ti mabia maa yɛlimaŋli bidɔɣiri be wahala puuni. Paɣiba be wahala puuni ka ti dabba ka ti be wahala puuni. A mi ti mini paɣiba mini dabba ŋun lee kuli be wahala ni nimmoo paa. Tɔ! Alahiʒi ŋɔ mini o paɣa m-beni. Yɛlimaŋli bɛ dɔɣila bia bidibbila. Musulinsi wuhiya ni kadama a yaani ni tooi paɣi paɣaba ata nyin boma ka paɣaba ayi, a yaani mi ku tooi paɣi paɣaba ayi, tɔ yi mali paɣa yino. Tɔ ka Alhaji decide yɛlimaŋli o paɣa yino so o ni mali maa o bi lan bɔri ni o pahi paɣaba ayi domi o pun nyɛla biɛhi shɛŋa din be biɛhigu puuni. Tɔ o mini o paɣa ŋɔ ni beni bidibbila zaɣ yino ka bɛ dɔɣi. Naawuni ni tiba li bɛ bi lan, Naawuni bi lan tiba bia pahi. Ka bɛ zaŋ bɛ niriba ayi maa yurilim n-zaŋ yu bɛ bia bidibbila ŋɔ too much. Saɣisigu kam bɛ zaŋmi zaŋ tiri bidibbila ŋɔ. Zaŋ chaŋ paɣa bɔbu ni zina niŋbu ni binshɛɣukam zaaha ka bɛ yihi o di zaaha puuni. Yɛlima doo mi ni kuli nyɛ doo ŋɔ maa. Saha shɛli ti yɛn paami ka o tu ni o su o maŋmaŋ independent. Lala n-nyɛli ka paɣaba di yira di yira ka o sɔɣiri yira di niŋ niŋ o ku niŋ o ka o sɔɣiri niŋda di ti yɛn pahi luɣ shɛli polo ka haya haya ŋɔ maa yi ni ti lan je shɛli yi yɛn nyɛli mi. Yɛlimaŋli saɣisigu kam bɛ zaŋ zaŋ ti bɛ bia bidibbili ŋɔ bɛ ni bɔri o future shɛm. Di zuɣu lihim o maŋ viɛnyɛliŋga. O ti nyɛla paɣ suŋ ka bɔra. Ŋun yɛli maa, ka bɛ yina ti sɔŋ o ka o niŋ wula ka o bo. Tɔ! Lala ka bɛ be di puuni laa halli. Ka di nahi shɛli ka bɛ ti kpalim nya bidibbil ŋɔ ni bɛ bidibbil naagi, ka bɛ ti kpalim ŋmɛr o, ka paɣisaribila so ka o beni n-kpɛri na, bɛ nya o paai yimyim buta. Bɛ bi vihi o. Ka bɔ n-lee be a mini zaɣ yaakasi sunsuuni ka ti tooi nyuri ka o kpɛri na shɛm ŋɔ? Tɔ! A ti sheela o classmate, o mini ŋun chɛri shikuru, ŋun girlfriend m-bala maa. Ka di yi ti niŋ ka yɛtɔɣa be bɛ niriba ayi maa sunsuuni, o zo n-nya o ka o zaŋ o saawara ni ti mali lala bidibbila ŋɔ ka o saɣisi saɣisi o yikpɛrilana maa. To laamba ŋɔ ban bi bɔhi bɛ minila ŋun maa m-bala. Di bi niŋ daba ayi ni ata ka bɛ shikuru ŋɔ puuni ka shikurubila yino ti kani ka bɛ chaŋ kuyili n-kpe shikuru baasi n-kunna dari dibu ka loori ŋɔ nyɛ gamo soli ni. Ka alahiʒi ŋɔ mini o paɣa ŋɔ bɛ bi yurigu ŋɔ kɔŋko nti nyɛ ŋun kani di puuni baasi maa puuni. A mi andunianim yɛtɔɣa shɛba bɛn yɛn gbubi li ni daŋ yɛtɔɣa, o ba ni o ma nyɛla sɔnyaa, o daŋ ni ka di yina, bumbɔni, liɣirilaannim ba ŋuna, yɛtɔɣa maa di yaɣiya. Ka afa ŋɔ mini alahiʒi ŋɔ mini o paɣa ŋɔ sunsuuni ka di niŋ ba gɔgaliga. Bɛ ni mali kuli naagi, di bi niŋ daba ayi ni ata, ka bipuɣimbil so bɛ ni yi nyari ka o kanna o sani la, ka o ti yina n-kana ni o malila pua. Ŋun puli n-nyɛ li, bɛ bia bidibbil ŋun daa kanila ŋmani pa ni viini kum maa. Ni ŋuni n-zaŋ o zaŋ ti pua, ka di nyɛla o mini o dagɔrili maa n-tɔɣisi, domi o dagɔrili ŋɔ zaŋ o tim puu ŋɔ, ŋun lan ka bɛ zaa chanila shikuru, ŋun lan ka din yɛn di bɛ ti ya din yɛn nyu. Di zuɣu ka bɛ niriba ayi maa ʒini gbaai kamli, di ŋun yaa? Zaɣ ya ka za ba ni o ma, bɛ mali liɣiri pam, di zuɣu. Ti zaŋ puli maa zaŋ chaŋ ti n-duhi o n-yɛli ni ka o puli n-nyɛ li. Ti ku lan tooi niŋ test ni binshɛɣu kam zaa. Di zuɣu bɛn yuuna ka a mi gba pii ni yuuni m-man be dabili ŋɔ kaman lee tuɣi chaŋ shikuru. Naawuni ni chɛ ka a bia maa kpaŋ naagi yaa ka ti lee bo soli n-niŋ taba amiliya. Lala ashilo ni ka bɛ beni hali ka alahiʒi ŋɔ mini aʒiya ŋɔ bɛn lihi ni ka bɛ bia yino ŋɔ maa ni kani ka chɛ ba ŋɔ maa, bɛ mi ku lan tuui di zuɣu. Bɛ lan zaŋ a bɛ yurilim binshɛɣu kam ni bɛ zaŋ yuli paɣa maa mini bɛ yaaŋa ŋɔ maa, hal o bi lan chaŋ shikuru gba, hal bɛ yi ku lan ka bia gba, amaa ka bɛ zaŋ yurilim maa zaa n-zaŋ yu bɛ yaaŋa ŋɔ. Tɔ! Ka bɛ lihi, Ee, dɔŋa ti bia zaŋ a zaŋ ti puuya ka kani ka chɛ a. Ti di yɛn saɣim la education, di zuɣu ti yɛn chɛmi ka a chaŋ silimiintiŋa, a yi dɔɣi naai, ti yɛn chɛmi ka a chaŋ silimiintiŋa nti tuɣi a shikuru nini polo. Yɛlimaŋli o ni dɔɣi n-naagi ka bɛ zaŋ o zaŋ bahi silimiintiŋa ha, o mini o bia maa ni bɛ ti tuɣi shikuru nini polo domi liɣiri maa beni zuɣu. Silimiintiŋ ŋɔ ka o be. Binshɛɣu kam o ni yɛra, ma paɣa mila bia ba, Dagbamba n-yɛli li. So saha shɛli kam ka o ŋɔri liɣiri tiri na o dagɔrili ŋɔ, o yi dari ŋɔ maŋmaŋa hali nti bo soli n-niŋ doo ŋɔ gbana binshɛɣu kam zaa ka o paagi o na nimaani silimiin tiŋa. To bɛ benimi lala hali ka o ti yɛl o, doo ŋɔ ti yɛli ŋun paɣa ŋɔ, Yɛlimaŋli alahiʒi mini o paɣa, ti yɛli ŋɔ a ni paai shɛm ŋɔ maa, di tu ni ti yihi ti maŋ polo na n-yɛli ti ni daa doli yɛm bimbiɛ shɛli la hali na ka di ti kana shɛm ŋɔ, di zuɣu ka bɛ lee chɛ ti taali zaŋ paŋ ti. Doo ŋɔ n-zaŋ hankali ŋɔ na, ka paɣa ŋɔ mi ʒiya na n. Yɛlimaŋli, alahiʒi pumpɔŋɔ o lan ka yaa, a ʒiya mi gba kurigiya. Di zuɣu yɛtɔɣili ŋɔ maa, ti yi chɛ ka bɛ yi wum li, din tooi kabi bɛ nyiŋgo, din tooi kabi bɛ suhi ka bɛ kpi. Di zuɣu ti ku gbibi li hal zaŋ chaŋ biɛɣuni chiyaama. Naawuni mi ti suhu ni. Naawuni mi bia ba. Di zuɣu ti ku chɛla bɛ yi kani naai a arizichi maa ni fali maa, bɛ nyaaŋa maa ni pun yɛn di li, dɔn bɛ pun niŋ gbana binshɛɣukam zaa din zaŋ sɔŋ. Tɔ ka doo ŋɔ mi lihi ni kadama a, taali ka ti di pun tum, kum ka ti ŋma ʒiri pa ka di veeni o. Ka di mali ti paai na zuŋɔ maa, di tu ni pumpɔŋɔ ti yi pa bo soli ka Naawuni nyahi ti zunubsi. Ti zaa yi pa paana silimiin tiŋa, ti yihi li polo na. Ka paɣa ŋɔ ŋun mi lihiri ni kadama aai hali ti zaa ni paana silimiin tiŋ ŋɔ yaa, ti yi lan yɛli li gba, ti ni lan di nyɛvili pahi, domi din tooi lan ku alahiʒi bee aʒia. Di zuɣu ti ku gbubila ashili. Ka doo ŋɔ ka di bi niŋ o nyaɣisim. Ka di ti ʒɛni kadama ŋun lee yi bi chɛ ka yɛtɔɣa maa pumpɔŋɔ bɛ yi pa yihili na polo yaa, bɛ niriba ayi ŋɔ maa bɛn wurim amiliya maa. Tɔ! Yɛlimaŋ kpɛma dundɔŋ ni, mabiligu, kum bi yɛra. Ʒi shɛli bɛni ka bɛ yi ku ŋma m-paai ka di veena, ʒi shɛli bɛni ka bɛ ŋma m-paai ka di saɣisa. Ʒiri ni yi veena a deerimi. ka niŋ suɣulo, di garila yaa ka a mi garili suɣulo. Ti tizɔpaɣa ŋɔ maa yɛtɔɣa ŋɔ maa, o lihirimi ni di yi yina polo pahi din tooi di alahiʒi nyɛvili bee aʒiya nyɛvili. Ka ti tizɔzuɣu ŋɔ mi ʒiya ni kadiba yɛtɔɣa ŋɔ pumpɔŋɔ din yi pa paai shɛm ŋɔ maa bee pa yihinli polo na. No matter how it is, di tu ni yɛtɔɣa maa bi yina polo na ka bɛ chɛ bɛ taali ni niŋ pam gba. Tɔ! Bɛ niriba ayi maa, bɛ yihi yɛtɔɣa maa polo la bee bɛ di lan yihi li na polo na? Yɛlimaŋ kpɛma dundɔŋ, sɔŋmiya ti ka ti nya yɛtɔɣili ŋɔ maa di ansa. Mabiligu, yi ban bɔri yɛtɔɣa ŋɔ maa di wumbu bee di ansibu, ti nambanima ŋɔ maa a ni tooi zaŋ zaŋ jooni. Ti di yuya ni a yɛn jooni dundɔŋ maa, ka a yihi nambanima maa n-yɛli ni bɛ zaŋ zaŋ jooni, ka chɛ link maa, so beni ka o doli link maa n-kpɛna, o bi yɛn mi dundɔŋ maa ni sodolisi, ka ti niŋdi din bi tu kamaata. Asanzalinim beni, ti manim beni, ti banim beni, nanim beni, karachinim beni. Binshɛɣukam be dundɔŋ maa puuni. Di zuɣu nyin ni yɛn niŋ shɛm yaa, a kuri ni beni dundɔŋ maa joonibu, nyin yihi nambanima ŋɔ maa zaɣ yiŋga ka yɛn ni bɛ zaŋ a zaŋ jooni. Lala n-nyɛ li ka a gba zaa ni lan mali a yɛlimuɣisirili, a fabila shɛli a ni tooi lan zaŋ boli nambanima ŋɔ maa zaɣ yiŋga. Ɛɛh, ti mabia so yɛli ni o malila yili, o mɛlila o yili, ka yili maa ka di be Kumasi. Ka pumpɔŋɔ ka o yi pa kɔhiri li, di zuɣu nyin gba zaa nyin bɔri li a ni tooi contact li n-nyɛ li. Lala n-nyɛ li ka a ʒiya so gba zaa ni o malila paɣaba nɛma, eh, naman paɣaba nɛma binshɛɣukam ka a yi bɔri li, eh, di nyɛla tulaale n-nyɛ li oo, cheeni n-nyɛ li oo, eh, chuɣu nɛma n-nyɛ li oo, Saudiya hijaabinim n-nyɛ li oo, binshɛɣukam ka a yi bɔra, ni nyin contact ti namba nim ŋɔ maa zaa zaɣ yino kam, ti ni tooi nyo li ka di niŋ fast, a ni bɔri li di nahin shɛli, a ni bɔri li kala shɛli kam. A mi yi bɔri li mi ni a nya li, nyin lan contact li, ti ni zaŋ di binshɛɣukam lan zaŋ bahi a na, o nɛma maa binshɛɣukam ka a nya ka chuusi a ni bɔri neen shɛli di puuni. Eh, a mi yi lan bɔri li polo ni a da, bee a'a, a bɔrila mali li polo ni a kɔhi. Eh, din nim maa zaa a ni tooi lan contact ti. Mabiligu pam beni bɛ mali polo, ti mali asanzalinima, bɛn yɛn gari tooni niŋ binshɛɣukam zaaha ka yɛtɔɣa ka di puuni. Di zuɣu ti lan zaani kpɛŋŋo ka puhiri mabiligu zaa di ka ya ni kadama. Sɔŋmiya ti ka ti naai yɛlli ŋɔ maa yi ti zo yi mabia Mister President Kukoli Kiwumdi ŋɔ.